Helo, Rhian ydw i o Rhian Circus Cymru. Heddiw, dyn ni'n mynd i ddysgu sut i jyglo a sut i gyd bwyso o'r ffrychau. Does dim lot o system gynnwch chi sgarffiau, gallwch ddefnyddio bagiau plastig. Mi fydd angen 3 ohonyn nhw. Hefyd, byddwn yn jyglo tair pêl. Os oes dim gynnwch chi peli tennis neu unrhyw fath o beli yn y tŷ, gallwch chi ddefnyddio par o sanau wedi rolio i fyny fel hyn. I ddechrau, dyn ni'n mynd i ddefnyddio un pêl neu par o sanau. Cyn i ni ddechrau, gofalwch bod chi'n edrych ar y llawr, bod chi'n symud popeth oddi wrthoch chi, bod digon o le gynnwch chi, chi'n symud unrhyw beth gwerthfawr ydych chi ddim eisiau torri, a unrhyw pethau bach fel yn y tŷ yma, darnau bach o Lego allan o'r ffordd. Iawn, y cwestiwn cyntaf, ble ar eich corff gallwch chi cyd bwyso pêl? O, ar ein pen. Dyna ni. Gweld os gallwch chi troi o gwmpas fel hyn? Neu symud o gwmpas yr ystafell? Ydy'r dwylo'n barod i ddal? Gen yn dod i lawr a dal y pêl. Ble arall ar ein corff gallwch chi rhoi pêl? O, y droed. Dyna ni, mae bodiau'r troed yn dod i fyny, neu rhyw fath o stepan iddo fe gyd bwyso, a cicio'r bêl nôl i fyny'r llaw. Ble arall? O, beth am y penelyn? So mae'r cledwr i fyny, a mae'r fraich yn syth. Triwch plygu'r fraich, a sythu fe a dal y pêl. Triwch fe ar yr ochr arall. Da iawn. Ple arall? O dan y gyn. Dwylo barod a dal. Ffôn, gallwch chi roi eich clust i lawr i'r ysgwydd a gwasgu'r bêl fel hyn. Ac wrth gwrs ar yr ochr arall. Da iawn. Beth am gwasgu o dan y fraich? A wedyn ni'n rhyddhau, mynd ar draws i'r ochr arall, gwasgu a rhyddhau. Iawn. Triwch ffeindio rhywle gwahanol gallwch chi roi y bêl. Falle ar eich pen-glin, neu dwi'n yn gwybod, falle ar eich cefn eich bola os chi'n mynd i gwneud siap gwahanol ar y llawr. A wedyn fi eisiau chi trio wneud symudiadau, dilyniant o symudiadau efo un pêl, a creu sioe fach. Gallwch chi ddysgu fe i rhywun arall yn eich tŷ. Iawn, symud ymlaen, dwi am i chi wneud 10 tafliad o un llaw i'r llall. Dych chi angen penoliniau wrth ymyl y corff, a chi'n taflu o uwch ben y llygadau, dyna ni, da iawn. So pan mae hwn yn dechrau teimlo yn eitha cyfforddus, gallwn ni symud ymlaen at 2 bêl. Dwi yn mynd i roi bocs i chi, mi fydd rhaid i chi ddychmygu. Mae yna bocs nawr o'ch blaen chi fel hyn, a dyn ni'n mynd i daflu o'r corneli gwaelod, sef ein dwylo, i fyny i'r corneli gwrthwyneb i'r dwylo. Felly mae'n mynd i edrych fel llythyren X, iawn? I fyny, dal, dal. I fyny, dal, dal. Neu 1, 2, dal, dal. Peidiwch taflu ar yr un pryd, mae un yn mynd ac wedyn y llall, iawn? Efallai fi chi eisiau gwneud tafliad sydd yn mynd ar draws y gwaelod, iawn? Ond am heddiw, hoffwn i chi trio wneud y 2 tafliad o'r llaw chwith a llaw dde yr union yr un peth, iawn? Pan mae hon yn dechrau teimlo'n gyfforddus a bydd yn cymryd amser, chi'n barod i trial tair pêl. Nawr, dwi'n meddwl bod ni'n mynd i wneud tair pêl fel hyn heddiw. Mi fydd angen llawer fwy o ymarfer, ond mae driciau gallwn ni'n wneud efo tair pêl. O na, mae'r ffôn yn canu eto. Chi'n mynd i roi'r ffôn wrth y glist, helo. Mae'r un arall yn canu. Helo, y 2 ysgwydd yn dod i fyny. O, mi fydd rhaid i'r galwad yma fynd i lawr, a ni'n cymryd y llall. Felly mae'n syrthio ar yr un ochr, a mae'n mynd teithio ar draws i cymryd galwad, ia? Gostwng y galwad, a cymryd y llall. O, mae'r ffôn yn brysur heddiw. Dyna ni, ia? Yna, dyfalwch beth ydw i. Ydych chi'n gallu dyfalu? Beth am os dwi'n gwneud sŵn? Pa fath o anifer ydw i?
Fi'n siŵr chi wedi dyfalu erbyn hyn. Felly i rafu hwnna lawr, yn lle fel y ffôn, chi'n mynd i roi o dan y cesar. Cofiwch gwasgu, ac yna'r llall yn teithio ar draws y corff, a ni'n rhyddhau ar yr un ochr. Ia? Felly cofiwch fel y llythyren X, mae'r ddau yn mynd i fyny fel hyn. Ac yna gallwch chi trial mynd o'r ffôn at y monkey, a newid pryd bynnag dych chi eisiau. Da, iawn. Okay. Symud ymlaen nawr. Da ni'n mynd i symud ymlaen at y bagiau plastig. So, os mae ydych chi un pêl ac un bag plastig, ti'n bach o gwyddoniaeth, pa un bydd yn cyffwrdd y llawr yn gyntaf? Na, fi eisiau chi gwrando yn astyr, achos falle bydd chi methu gweld yn y sgrin, pa un sy'n cyffwrdd y llawr yn gyntaf? Ie, y bêl. Nawr, mae'r bagiau yma, yn wedi os ydych chi'n mynd fel hyn, nhw'n llawn aer. A felly mae'r aer yma yn neud i nhw gwmpo llawer yn arafach na'r peli. Dyma fel plien neu deilen o'r coeden yn yr hydref. Iawn, bant o ni, cofiwch o un llaw i'r llall. Tro yma, mae'r cledr i lawr. Mae fel crafangau, iawn, pan dyn ni'n dal. Ddim fel y pêl pan ni'n dal efo'r cledr i fyny. So, cofiwch, deg y ffain, taflu dal, ac yna mi fydd dwy. Cofiwch y bocs, mae fe dal fan'na, dwi am i chi ddychmygu. Chi'n mynd i taflu i fyny, dal. I fyny, dal. I fyny, dal. Yeah. Tan bod yn teimlo'n dda. Os mae fe'n rhy anodd, nôl i un bag, iawn, fel hyn. Falle gallwch chi taflu a troi cyn dal. Iawn, nôl ni. So, blas gwyn. Gwyn blas. Iawn, 3. So, tro yma, chi eisiau chi roi un o'r bagiau o dan y bys bawd. Chi'n mynd i symud y bysedd fel hyn, fel bod nhw'n gallu dal y llall. So mae un fan hyn, rhwng y bysedd canol a'r bys cyntaf, a mi fydd y bag yn mynd fyna. Iawn? Ac yna, un yn y llaw arall. Felly, mae'r un fan hyn yn mynd yn gyntaf, wedyn yr un o'r ben ei hunan, a bydd yr un o dan y bys bawd yn mynd yn olaf. Iawn? Ydych chi'n barod? 1, 2, 3, a stop. 1, 2, 3, a stop. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5. Triwch chi. 1, 2, 3, a stop. Bwm, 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 a stop. Ac yna, mi wnawn ni ymarfer. Un diwrnod, i chi'n ffitio tair gwrthych. Gwych. Nawr, cyn i fi fynd, dwi am ddangos tric bach i chi. Dwi am chi gael un o'r bagiau yma, a wedyn ffeindiwch y canol ar y gwaelod, tynnu fel lawr fel hyn. Chi'n mynd tynnu'r bag trwy eich llaw, so dwi'n gwneud siap fel hyn, mae'n trwy, dwi'n mynd i wneud mor hir ac sy'n bosib, a dwi'n mynd i trial cydbwyso, gallai roi ar y llaw neu ar un bys, edrychwch ar y top, a dyna ni, cydbwyso bag plastig. So, mae rhaid edrych ar y top pob tro. Dyma'r lle cyntaf, mi fydd e'n dechrau disgyn. Felly, ble bynnag mae fe'n dechrau disgyn, mi fydd rhaid symud y llaw. A dyna ni. Wel, gobeithio chi wedi mwynhau. Ie? Na ie, stopio i dweud hwyl fawr. Gobeithio chi wedi mwynhau a phob lwc efo'r sgiliau syrgas. Hwyl fawr!